Salibonani njalo. Igama lami nguNtando, ngiyalamukela ku-speakndebele.com. That's another very big hello and welcome to speakndebele.com. My name is Ntando. Now we're continuing with Inganekwane, that's Ndebele folk tales, and our very own Gogo Makalisa is here again to be telling us another story. And today's story is Umncintiswane kaFudu loNdlovu, and that means the race between tortoise, uFudu, and elephant, uNdlovu. All right, Gogo, I'm going to hand over to you right away. Sethele inganekwane le. Bazukulu, ngifuna ukulixoxela inganekwana kaFudu loNdlovu begijima bencintisana. Kuyahlekisa nxa likhumbula ukuthi uFudu uncintisana loNdlovu. Bavumelana ngokuncintisana laba abantu bebabili ukuthi asigijime sincintisane. Bavumelana futhi ukuthi bazagijima behamba ngayiphi indlela, baze bayofika ngaphi, beqalisele ngaphi. OkuFudu kanti kulobuqili okubuzamayo, kwadinga abazawakho. Kwahamba kubabeka, kwabeka omunye laphaya. Kwahamba kwahamba kwaya phambili, kwabeka omunye. Kwahamba kwaya phambili, kwabeka omunye. Kwabeka abazawakho baze bonela ukuthi owokucina abe khonale ekucineni. Kwasekusithi-ke ekuqaliseni uNdlovu-ke uyavumelana loFudu njengoba bevumelene, sebezaqalisa phela. Lokhuyana okunye okuceliweyo okungumzawakhe yikho kusekuqaliseni lapho. Kutsheliwe lokuthi uNdlovu uzakuthi asihambe, asiqaliseke ndoda, la uqaliseke. Lokho okuyikho bekuvumelane loNdlovu okuFudu kungale kucineni ukuze kumtshenise uNdlovu ukuthi khona kufike kuqala. Babe sebeqalisa uNdlovu loFudu ukugijima. UNdlovu sethe kulokho okokuqala, asihambe ndoda, asigijime. Bagijime, bagijime, bagijime. Ha, kambe iNdlovu ithi titi yafika laphana ekhoneni, ithi ye ingakenzi lutho, isathi bangekhoneni ukuthi izafika iphumule izwe. Ndlovu, asihambe mdala. Ah, yethuka iNdlovu ithi nguFudu lo sekhuluma phambi kwami. Bagijima, gijime, gijima, izibulala iNdlovu, gijime, gijime, gijime. Ithi bangesifuleni laphana izwe. Ndlovu, kasihambe mdala wami. Hawu, uphambili futhi. Igijime, gijime, gijime, izibulala iNdlovu, igijime, ichaphe, ithi fika emafusini. Ndlovu, kathi ungaphi? Gijima, sihambe, sesisiyathutsha phela mdala wami. Ahambe abesefike ekucineni ngale, sesiya khathesi uNdlovu sebezafika ekucineni. Kuthi lokhuyana okuyikho sibili ababevumelene ukugijima kuphambili. Kuhle kuthi ha Ndlovu, ngikhona usiza mina, kudala ngiphumule, kudala ngiphumule, kudala ngiphumule Ndlovu, sengihlezi lapha ngikutshiyile mina. Hayi, iNdlovu yadabuka kakhulu, yezwa ubuhlungu kakhulu ukutshiywa ngokuFudu, okuyinto okunjengakho kwehluleka ukuhamba kodwa ugijime kukutshiye. INdlovu yasiitshibilika yaqonda egangeni, ayisazange ikhulumisane loFudu, yahamba yazicatshela ngoba isilenhloni zokutshiywa nguFudu. Bantwana, qaphelani, abantu bangamaqili, ubuqili libunanzelele. Iphelela lapho bazukulu bami. Hawu Gogo, siyabonga kakhulu. We thank you so very much. Now, if you enjoyed that, look out for our other folk tales on our YouTube channel. And if you like our lessons, subscribe to our YouTube channel and be the first to know. We'd also love to be your friend, so friend us on Facebook. And you can register for your own special student learning account on ndebele101.speakndebele.com. Lastly, we would love to see you on our website, so check it out at www.speakndebele.com. And that's all from me today. Yimi uNtando, salani kuhle, bye-bye for now.